네, 안녕하세요, 여러분. 저희 줌 미팅 시작하려고 하는데, 아직 안 들어오신 파트너분들 계시면 들어오시도록 도와주시고요. Herkese merhaba. Toplantıya başlayacağız. Hala katılmayan partnerleriniz varsa katılması için iletişime geçiniz. 네, 그리고 저희 줌 미팅 카메라 처음부터 끝까지 켜신 분을 대상으로 마링겔 마스크 증정하는 이벤트 계속 진행 중이니까 참여하실 분들은 카메라 켜주세요. Yine toplantıya başından sonuna kadar kamera açık şekilde katılan iki kişiye menajer maske verme etkinliği olduğundan dolayı siz de bu şekilde katılabilirsiniz. 그리고 여러분, 사실 강의하는 강사 입장에서는 카메라 킨 분들이 많으면 강의할 때 굉장히 힘이 많이 나거든요. 그러니까, 뭐, 피치 못할 사정이 있으신 분들을 제외하고는 카메라 켜서 여러분들의 예쁜 얼굴 보여주셨으면 좋겠습니다. Eğitim veren kişi açısından da kamera açık kişileri gördüğünde eğitimini çok daha iyi yapabilecek güce sahip olduğundan dolayı çok elzem bir mazeret olmayan kişilerin kamerasını açmasını umuyoruz. 오늘 강의하실 분은 여러분들이, 저는 한국 분들을 대부분 좋아하는 건 알고 있지만, 특히 이분을 굉장히 좋아하셔서 한 번 더 강의를 요청해서 모셨습니다. Bugün bize eğitim verecek kişi yine daha önceden eğitim vermiş ve eğitim verme tarzı çok sevildiği için tekrar davet edilen biri. 그러니까 다들 열심히 귀 쫑긋 열시고 강의 들으셨으면 좋겠고요. Bu yüzden kulaklarınızı dört açıp eğitimi dinlemenizi umuyoruz. 네, 그럼 오늘 강의하실 신지민 샤론 로즈 마스터님 모셔보겠습니다. Hı. 신지민 샤론 로즈 마스터님 스피커 네, 열고 말씀하시면 돼요. 네네네. 이것도 번역을 해주시는 줄 알았어요. 네. 안녕하세요. 네. 제 소개를 하도록 하겠습니다. 그 전에 제가 PPT를 먼저 공유를 할게요. Herkese merhaba. Kısaca kendimi tanıtacağım. Ondan öncesinde de bir ekran paylaşacağım. 네, 안녕하세요. 저는 지윤 국장님이 소개하신 것처럼 한국에서 사업을 하고 있는 샤론 로즈 마스터 신지민입니다. Herkese merhabalar. Biraz önce Sharon Rose Master Scone'un tanıttığı gibi Kore'de atom işini yürüten Sharon Rose Master Kim Jimin. 네, 저는 이제 여기 처음 오신 분들도 계시고, 저를 이미 아시고 계시는 분들도 있지만, 저를 아직 모르시는 분들을 위해서 제가 애터미를 만나기 전에 제가 어떤 삶을 살아왔는지 간략하게 소개를 하도록 하겠습니다. Bugün beni aranızda tanıyan kişiler de vardı, ilk defa gören kişiler de vardı. İlk defa görenler için de ben atomiye hani nasıl başladım, nasıl ondan öncesinde neler yapıyordum onu böyle kısaca anlatacağım. 네, 여기 사진에 보이는 건 다 저예요. 네, 믿기시지 않겠지만, 저는 애터미를 만나기 전에 발레를 20년 동안 전공을 해왔습니다. Fotoğraflarda olan kişi benim. Şu an inanmıyor olabilirsiniz ama atomiye başlamadan önce baleyle uğraşıyordum. 근데 이렇게 전공으로 하기에는 제가 시간도 많이 들였고, 에너지도 많이 들였고, 많은 노력을 했지만, 부모님의 뒷바라지가 없었으면 제가 전공을 하지 못했을 겁니다. Tabii böyle gördüğünüzde gerçekten bu seviyelere gelmesi çok zor. Fiziksel olarak da çok zorlanıyorsunuz, ekonomiksel olarak da. Eğer ailem arkamda olmasaydı zaten buraya gelemezdim. 이렇게 전공자로 가려면 단체 레슨비, 개인 레슨비, 토슈즈 값, 분장 값 등등 정말 수많은 돈이 들어갔습니다. Zaten bu eğitime başladığınızda hocalarından geçin, bu işi yapacağınız aslında farklı şeye yöneldiğinizde ayrı bir masraf, kıyafetleri ayrı bir masraf, dersleri ayrı ayrı bir masraftı. 저는 이렇게 대학교를 이제 졸업한 후에 발레단에 입단을 했습니다. Bu yüzden üniversiteden mezun olduktan sonra da bir bale kursuna girdim. 그렇게 발레단에 입단을 해서 아주 즐겁게 춤을 추었습니다. 제가 꿈꾸던 바는 학생들을 가르치는 것보다 무대 위에서 춤추는 게 훨씬 더 즐거웠거든요. Daha sonra kursa gittikten sonra da yani orada kursa eğitim verdikten sonra da öğrencilere eğitim vermektense sahnede dans etmeyi göz önünde olmanın daha eğlenceli olduğunu düşündüm. 하지만 제가 좋은 것만 하고 살 수는 없었습니다. Ama tabii ki sadece güzel şeyleri yaparak yaşayamazdım. 모든 발레리나들이 그렇듯이 무용수로 활동을 하면서도 가르치는 일도 병행해야만 했습니다. Bu yüzden sadece sahne önünde dans ederken de bir taraftan öğrencilere öğretmeye devam ettim. 그래서 저는 발레단에서 퇴근하자마자 학원에 바로 출근하는 시스템으로 하루 루틴이 발레단
학원, 집, 발레단 학원, 집 일했습니다. Bu yüzden kendim sahneye çıkmak için eğitim aldıktan sonra o eğitim bitince direkt okula gidip hani ders çalıştırmaya başlıyordum. Ders çalışma bittikten sonra ev sürekli böyle kendi kursum okul ev arasında gidip duruyordum. 근데 이렇게 살다 보니까 고민이 생겼어요. 내 미래는 어떻게 될까라는 고민을 하기 시작합니다. Böyle olduktan sonra da artık endişe duymaya başladım. Ben şu an böyle yaşıyorum ama benim geleceğim nasıl olacak dedim. 제가 왜 그런 고민을 하게 되었냐면, 저는 프리랜서였기 때문에 오늘 공연을 하면 수입이 생기고, 오늘 가르치면 수입이 생기는, 오늘 일하면 소득이 생기고, 오늘 일하지 않으면 sodık 생기지 않는 그런 노동성 소득을 철저하게 하고 있었습니다. Böyle düşünmemin sebebi ise ben freelance çalıştığımdan dolayı eğer bugün sahneye çıkarsam onun ücretini alıp eğer bugün birilerine bir şey öğretirsem onun ücretini alıyordum. Düzenli olarak bir gelir olmadığı için sürekli olarak her gün bedenimi kullanmam gerekiyordu. 그래서 이렇게 공연을 준비하다가 아니면은 무대 위에서 다치는 일도 굉장히 많았습니다. Tabii ki bu sahneye çıkmak için hazırlandığımız zamanlarda da yaralanma olayları çok fazla oluyordu. 그렇게 다치는 일들이 많을 때는 어떤 생각이 들었냐면, 이렇게 내가 다쳤을 때 공연을 하지 못하면, 내가 깁스를 해서 학생들을 가르치는데도 한계가 온다면, 그럼 나의 노후는 어떡하지? 나의 미래는 어떡하지? 아니, 지금 현실 어떡하지? 라는 생각을 했습니다. Tabii ki böyle yaralanma olaylarından sonra insanın düşündüğü eğer gerçekten ciddi bir yaralanma geçirirsem ve hareketlerim sınırlanırsa o zaman çocuklara bunu nasıl öğreteceğim veya kendim sahnede görevimi nasıl yerine getireceğim diye hep böyle düşünmeler oluyordu. Böyle olduğu için de mesleğim bir gün kaybolabilir ve ben geçimimi nasıl sağlayabilirim endişesi doğdu. 그래서 나의 대안책을 찾아야 되겠다는 생각에, 내가 지금 여기서 발레단에서 무용수로 춤을 춰도 계속 소득이 생기는 시스템 소득이 있었으면 좋겠다라는 생각에 한번 공무원 시험도 준비해볼까라는 생각도 했습니다. Bu yüzden tabii ki böyle işler yapıyorum ama en azından benim önlem olacak, koruyacak bir güvence yapmam lazım diye düşünüp ben böyle sahnede dans etsem bile bana yine de bir gelir getirecek bir sistem geliri oluşturmam gerekiyor diye düşünmeye başlayıp memurluk sınavlarına hazırlandım. 아니면 내가 지금 하고 있는 분야와 정반대인 카페를 운영을 해서 한번 그걸로 수입원을 해볼까라는 생각도 해봤지만 그것도 지금 제가 hago 있는 일과 노동성 소득이랑 똑같았습니다. Tabii ki bunu benim yaptığım işte yani baleden çok farklı olarak başka bir şey düşünmüştüm. Acaba bir kafe açıp yönetsem mi dediğimde de zaten düşündüğümde hani balede de bedenimi kullanıyordum. Kafe açınca da sürekli bedensel iş yapmam gerekiyordu deyip bundan vazgeçtim. 근데 그러던 중에 애터미를 전달받았습니다. 그래서 여기 Tam 계신 bu 분들처럼 dedi. 네, 이런 시스템에 참여하게 되었습니다. Tam bu sırada da bir kişiden atomi denen bilgiyi öğrendim ve sizler gibi böyle bir sisteme katıldım. 근데 그렇게 시스템에 참여하고 나니까 제 뇌리 속에 딱 꽂힌 단어가 이거였어요. 시스템 소득. Ve bu toplantıya katıldıktan sonra da bana uyan tek bir kelime vardı, sistem geliri. 그리고 이렇게 시스템에 참여를 할 때 회장님 강의를 들었을 때 어, 저의 희망이 다시 피어오르기 시작했습니다. Daha sonrasında toplantıya katılıp Başkan Parkangi'nin konuşmasını dinlediğimde umudum gerçekten tekrardan oluştu. 그 희망은 뭐였냐면 그동안 부모님의 뒷바라지를 해오셨던 그걸 봐왔던 저는 학생 때부터 부모님의 노후는 내가 책임져야 되겠다라는 생각을 했었습니다. Buradaki umutlu ederseniz de küçüklükten beni ağır farklı bir dal olan balede yetiştirip ona ayrı ayrı masraf harcadıklarından dolayı her zaman annem ve babamın emekliliğinden ben sorumluyum diye düşünüyordum. 그럼 부모님의 노후는 준비가 되어 있을까라는 질문을 던져봤을 때 대답은 아니요라는 대답이었습니다. Bu yüzden böyle devam ettiğimde annem ve babamın emekliliği için etkili bir şey yapabilir miyim diye sorduğumda cevap hayırdı. 오히려 부모님의 노후를 저한테 다 쏟아붓고 계셨거든요. Böyle düşündüğümde de annem ve babamın emekliliği tam bir hayal kırıklığı oldu. 그래서 제가 사회에 나가서 한번 돈을 벌어보기 시작을 했었습니다. 근데 돈 버는 게 참 쉽지 않더라고요. Bu yüzden böyle düşündüğüm için artık dışarı çıkıp çalışmaya başladım ama gerçekten para kazanmak çok zordu.
저 혼자 버는 것도 되게 버거웠던 것 같았습니다. Bu yüzden tek başıma para kazanmak çok zor geliyordu. 아무리 발버둥 쳐봐도 저 혼자 먹고 살기 바빴고, 부모님의 노후는 내가 책임지는 게 그거는 내가 할 수 있는 일이 아니다라는 생각이 들었습니다. Biraz çalıştıktan sonra gerçekten annem ve babamın emekliliği için bu kadar para biriktirmek benim için benim yapabileceğim bir şey değil diye düşündüm. 내 몸 하나 내가 책임지는 것만으로도 부모님께 효도하는 거다라는 생각하면서 제 꿈은 작아졌었습니다. Bu yüzden onların bana bakmasına minnettar olduğum için iyi bir evlat olmaya çalıştığımdan dolayı ne yapmam gerektiğini de düşünmeye başladım. 근데 애터미를 알아가면 알아갈수록 이걸로 내가 작아져 왔던 꿈을 다시 펼쳐나갈 수 있겠구나라는 생각에 애터미를 알아보기 시작합니다. O yüzden Atomi'yi dinledikten sonra belki de şimdiye kadar yani yapmak istediğim şeyi Atomi sayesinde yapabilirim diye düşünmeye başlayıp Atomi'yi araştırmaya başladım. 부모님의 노후도 부모님의 노후지만 제 노후도 걱정됐기에 애터미를 알아보기 시작했는데요. Tabii ki annem babamın emekliliğini düşünmek zorundayım ama benim de emeklilik gibi bir problemim olduğunu düşünürsek Atomi gerçekten iyi bir yoldu. 본사 세미나에 참여할 때마다 회사는 계속 커지는 걸 저는 보았습니다. 다시 말씀 주세요, 국장님. 끊겼어요. 네, 아, 다시 네. 한번. 제가 회사를 알아보고 있는 중에 애터미 회사는 성장 속도가 굉장히 빠르다는 것을 느꼈습니다. Benim Atomi'yi araştırdığım o süre içerisinde Atomi denen bu şirketin başarısının ben çok hızlı olduğunu anlamıştım. 그래서 그때 당시에 비교를 해봤습니다. 지금 신지민이 이렇게 살아가는 5년 뒤랑 내가 애터미를 선택한 신지민의 5년 후가 어떤 차이가 있을까라는 계산을 해봤습니다. Bu yüzden düşünmeye başladım. Şu an bu şekilde yaşamaya devam edersem 5 yıl sonraki Shinjimin nasıl gözükecekti? Ama Atomi'yi seçersem o 5 yıl sonraki benim görüntüm nasıl olacaktı diye merak etmeye başladım. 발레하는 신지민의 5년 후는 안 봐도 뻔했습니다. 왜냐하면 저의 선배들이 제 삶과 정말 똑같았거든요. O yüzden eğer baleye devam eden bir Shinjimin'in görüntüsü 5 yıl sonra da aynı şekilde olacaktı. Çünkü benden 5 yıl önce başlamış yani üst sınıflarda olan kişiler hala aynı şekilde yaşamaya devam ediyorlardı. 하지만 애터미를 선택한 신지민은 내가 아무리 못하더라도 멤버십 그룹은 가지고 있을 거고 정말 못해도 5년 뒤엔 오토 판매사는 돼 있을 거야 라는 생각에 애터미를 하기로 결심을 합니다. Ama Atomi'yi seçen biri olsaydım 5 yıl sonra en azından bir tüketici grubum oluşmaya başlamış. Hiç yükselemesem, hiç yapamasam bile en azından Otosales Master olmuş olurdum. 그리고 제가 지금은 이 영상을 하나 보여드릴 텐데요. 한번 이 영상 보고 제가 또 말씀을 드릴게요. Şu an size bir video göstereceğim. Videoyu izledikten sonra hani devam edebilirim. 잠깐만, 이거 아닌 것 같은데? 나 완전 잘했는데? 이거 봐봐. 보여? 이 왼쪽 어깨 스웨. 5G로 어떤 안무도 완벽 마스터. 이 힙한 일성 레알. U 플러스 AR. 춤 신청화를 나만의 안무쌤으로. 오직 U 플러스에서만. U 플러스 5G. 네, 저는 이 영상을 보고 너무 무서웠습니다. Ben bu videoyu gördükten sonra çok korkmuştum. 무용이 예술 중에 하나잖아요. 예술은 어떤 로봇이나 AI와도 바꿀 수 없다라는 생각을 갖고 있었거든요. Bu aslında robotik bir işlem gerekiyor. Yani yapay zeka ile görüntüyü gördüyseniz iki kişi dans ediyor ama arkada sanki ortam farklı ve farklı dansçılar varmış hissi veriyor. Bu tamamen algılanması zor bir aslında yapay zeka. 이거는 한국의 여기 통신사의 광고인데요. Bu Kore'de bir reklamdı. 근데 저는 이 광고 영상을 보고 내 직업이 없어질 직업이겠구나라는 생각을 했습니다. Ve bu reklamı gördükten sonra benim mesleğim de yok olabilecek bir meslek diye düşünmeye başladım. 사람들이 마음 먹으면 언제나 어디서나 춤을 배울 수가 있고
Eğer bir kişi karar verdiyse o kişi kim olursa olsun her zaman dans etmeyi öğrenebilir. 또 관객들이 마음만 먹으면 어디서든 발레 공연을 볼 수 있겠구나라는 생각에 너무나도 제 직업이 영원히 가지는 않겠구나라는 생각이 들었습니다. Ve uzmanlar gereken böyle teknolojileri geliştirirse de ne zaman nerede isterlerse bir bale gösterisini çok rahat bir şekilde yapabilirler diye düşünüp gerçekten bu iş olmayacak demeye başladım. 그래서 더욱이 더 애터미를 반드시 해야 되겠다라는 생각이 더 강하게 들어왔습니다. Böyle düşününce de atomiyi gerçekten yapmam gerektiğini çok çok daha iyi anladım. 네, 근데 이렇게 제가 결심함과 동시에 저의 상황은 좀 어려워졌어요. Ama böyle düşünmeye başladıktan sonra da durumum biraz kötüleşti. 애터미를 알아보러 다닌다는 저의 모습을 부모님이 눈치채기 시작하셨습니다. Benim atomiyi araştırmaya başladığımdaki hallerimi annem ve babam izliyordu. 그래서 내가 너를 어떻게 키웠는데 너가 다단계를 한다고? 넌 절대 성공 못해! 라는 말을 매일 들었습니다. Bu yüzden biz seni nasıl büyüttük, neden eğitim veremedik de gidip çok seviyeli bir şirketi çok seviyeli bir şirketi araştırıyorsun deyip her gün bir azar işitmeye başladım. 근데 저희 부모님은 해모임을 통해서 건강이 굉장히 좋아지셨기 때문에 그걸 7년 동안 드셨었어요. Ama annem ve babamın hemoim sayesinde sağlığı iyiye gittiği için 7 yıl boyunca onu tükettiler. 그래서 제가 애터미를 한다는 사실을 아는 순간 7년 동안 드시던 해모임을 뚝 끊어버리셨습니다. Ama benim atomiye başladığım gerçeğini öğrendikleri andan itibaren 7 yıl boyunca tükettikleri hemoimi bir anda bıraktılar. 그렇게 저희 집에서 쓰는 생필품들은 모두 끊겨버렸습니다. Bu şekilde de bizim evimizin içerisinde kullanılan böyle günlük ihtiyaçları, hani atomi markası olan günlük ihtiyaçların hepsini attılar. 근데 회장님이 뭐라고 하시죠? 강의에서 나부터 쓰세요, 나만 쓰세요, 나한테 파세요라고 강의를 하셨습니다. Ama Parkangil her zaman eğitimlerinde ne diyor? İlk olarak kendinizden başlayın, kendiniz kullanın, ilk kendinize satın. 근데 저는 회장님 강의랑 반대로 나는 나 대신 쓸 소비자를 만들어야지라는 생각에 콜드 컨택을 시작했습니다. 요즘은 100만 yüzden- 가보죠. Bu yüzden Parkangil'in söyleminin tam tersine ben kendimi hiç önemsemeyip sürekli olarak çevremdeki insanlara atomiyi anlatmaya başladım. Bu aralar etkinliği de biliyorsunuz belki günde 100 kişiyle buluş etkinliği. 지금 회장님이 말씀하시는 100만 갑의 취지랑 그때 제가 했던 100만 갑의 취지는 좀 달랐습니다. Ama şu an Parkangil'in başlattığı günde 100 kişiyle buluş etkinliğiyle o zamanlar benim yaptığım böyle insanlarla buluş etkinliği çok farklıydı. 회장님은 먼저 애터미 제품이 좋은지 안 좋은지 내가 애용을 한 다음에 100만 갑을 하라고 하셨지만 저는 저한테 애용하지 않고 나 대신 쓸 소비자를 찾아야지라는 생각에 100만 갑을 했습니다. Parkangil'in söylemi ilk önce ürünleri sen kullanıp ürünlerden tatmin olduğunda, ürünleri sevdiğinde o zaman 100 kişiyle buluşmaya çıkabilirsin söylemiyle ben hiç kullanmadan bu ürünleri kullanabilecek insanlar bulmalıyım deyip sahaya çıkmam arasında çok fark vardı. 왜냐면 저희 집에서 쓰는 생필품이 모두 끊겨버렸기 때문에 저는 그런 선택을 했지만 여러분들은 절대로 그러시면 안 됩니다. Tabii ki ben evimizde benden bağımsız olarak atomiye ait günlük ihtiyaçların hepsi çöpe atıldığından dolayı böyle bir yol izleme kararı almıştım ama siz bunu hiçbir zaman yapmayın. 그래서 그때 당시에 회장님이 세일즈 시절 강의를 들었어요. 빌딩 꼭대기서부터 1층까지 내려오면서 애터미 하세요라고 전하시는 그 모습을 그 강의를 듣고서 나도 그렇게 해야지라고 생각했습니다. Daha sonrasında Parkangil ise hani bu işi yaptığınızda insanlarla sürekli olarak buluşmalı ve o ürünü tanıtmalısınız. Lafın söyleminden sonra ben de bundan çok etkilendiğimden dolayı sürekli olarak sahaya çıkıp insanlara ürünleri tanıttım. 그래서 저는 빌딩만 보면 무조건 꼭대기층부터 눌러서 내려왔습니다. 애터미 하세요, 애터미 하세요. Bu yüzden sabah olur olmaz direkt çıkıp herkese atomiyi biliyor musunuz, atomiyi biliyor musunuz demeye başladım. 그렇게 소비자를 만들기 시작했고, 제가 소비자 만드는 방법은 이랬습니다. 여기 유산균 프리바이오틱스 먹이랑 프로바이오틱스가 들어있는데 요거 한 포 드시면 2포 드실 필요 없이 내 장 건강을 지킬 수 있습니다. 오늘 하루도 건강하세요 하고 나왔습니다.
Bu yüzden insanlara mesela probiyotiği tanıtıyorsam probiyotiği verip bu probiyotik içerisinde normal kullandığınız ürün probiyotiklere göre 2 kat daha fazla probiyotik olduğundan dolayı çok fazla ürün kullanmanıza gerek kalmadan sadece bununla bağırsak sağlığınızı koruyabilirsiniz deyip ürünü verip çıkıyordum. 많은 분들이 제 얘기를 들어줄 시간이 없었기 때문에 이렇게 짧고 굵게 얘기를 하면 오히려 관심을 갖고 오히려 질문을 했습니다. Tabii ki bazı insanlar meşgul olduğundan dolayı benim anlattıklarımı dinleyecek vakitleri olmadığından dolayı böyle kısaca bilgi verip soruları varsa sorularını cevaplayıp hemen çıkıyordum. 그렇게 일주일에 2번 가는 곳, 1번 가는 곳, 이렇게 정기적으로, 주기적으로 관리를 통해서, 소비자분들이 하나, 둘씩 늘어나기 시작했습니다. Daha sonra gittiğim yere haftada 2 kez, daha sonra 2 haftada böyle sürekli olarak düzenli ziyaretlerden dolayı tüketiciler oluşmaya başladı. 근데 하지만 저는 저의 소비자분들보다 제품의 감동을 느끼지를 못했습니다. Ama ya bana göre normal bir tüketiciden daha az aslında ürünlere karşı bir şeyler hissediyordum. 저는 제품의 감동을 받아서 애터미 사업을 해야지라고 한 사람이 아니라 애터미 마케팅 플랜에 반해서 애터미 해야지라고 했던 사람이었습니다. Bu yüzden aslında ben Atomi ürünleri çok kaliteli olduğu için bu işe başladım diyen bir insan değildi. Atomi'nin kazanç planı çok güzel olduğu için bu işe başladım diyen biriydim. 그래서 거꾸로 제품을 공부하기 시작했습니다. Bu yüzden sürekli olarak ürünleri araştırmaya başladım. 해모임이 정말 좋은가? 그럼 내 몸에 한번 실험해보자 라는 생각에 매일 2포씩 6개월 동안 먹었더니 저의 기관지는 정말 좋아졌고 의사 선생님을 안 만날 정도로 정말 좋아졌습니다. Hemoim denen gıda takviyesinin içerisindeki bileşenler çok güçlü olduğundan dolayı her gün 2 tane tükettiğinizde ve bunu 6 ay sürdürdüğünüzde bu süreden sonra doktora gitmeye hiç gerek kalmayacak bir duruma gelme olasılığına çok şaşırdım. 그렇게 제 몸의 면역이 좋아지는 것을 체감을 했습니다. Bu şekilleri bunu kullandığımızda vücudumuzdaki bağışıklığın arttığını deneyimledim. 그리고 저는 생필품의 전문가가 아니었습니다. Ve ben tabii ki ürünlerin bir uzmanı değildim. 그때 당시는 부모님과 함께 살고 있었기 때문에 제가 치약 칫솔을 사던 사람이 아니었거든요. Bu yüzden ben o sıralar ailemle zaten yaşadığımdan dolayı ve ailem karşı olduğu için diş macunu ve diş fırçasını bile almış biri değildim. 그래서 애터미 치약 3,200원이 싼 건지, 애터미 칫솔 1,200원이 싼 건지, 비싼 건지를 몰랐습니다. Bu yüzden diş macunu ve diş fırçasının böyle 20 lira 50 lira olması doğal bir şey mi? Gerçekten Atomi ucuz mu? Bunlar hiçbirini bilmiyordum. 그래서 일반 마트에 가서 시중에 있는 칫솔의 시세를 받고, 치약을 받고, 샴푸의 시세가 어떤지를 봤습니다. 하지만 애터미 제품만큼 좋은데, 애터미 제품만큼 저렴하게 착한 가격에 파는 제품이 단 하나도 없었습니다. Bu yüzden artık bu işe bir yerden başlamam gerektiğini düşünüp normal marketlere gidip diş macunu ve diş fırçası nasıl diye bakmaya başladım. Ve gerçekten karşılaştırdığımda bir tanesi bile Atomi'den daha ucuz değildi. 그래서 애터미 제품이 절대 품질, 절대 가격이 바로 이거구나라는 걸 제가 체감한 후에는 저의 말과 저의 눈빛의 에너지는 확연하게 달라졌습니다. Bunu gördüğümde de demek Atomi'nin mutlak kalite, mutlak fiyat dediği strateji bu oluyor diye düşündüğümde gerçekten bu işi yapmak için daha fazla enerji ve daha fazla tutku ortaya çıktı. 혹시 여기에 저의 과거처럼 사업하고 계시는 분이 있다면 지금이라도 당장 내가 제품을 애용하고 내 몸에 체험해보는 습관을 들이시면 좋을 것 같습니다. O yüzden şu an aranızda benim ilk seferde geçmişte yaptığım gibi bu işi yürüten kişiler varsa bence ilk olarak yapmaları gereken sizin ürünleri kullanıp sizin ürünlere karşı deneyim ve böyle duygu beslemeniz. 그리고 제가 사업 초창기에는 이런 경험도 있었는데 터닝 포인트가 되던 경험도 있었어요. 다시 말씀 주세요. 사업 초창기에는 이런 경험도 있었는데 터닝 포인트가 됐던 경험도 있었어요. Tabii ki bu işi yaparken böyle deneyimler de yaşadım ama en tap noktaya ulaştığım anlar da vardı. 그때 당시 저는 부업자였습니다. O zamanlar sadece ek iş olarak yapıyordum. 그때 이제 공연 무대 리허설이 있거나 이제 공연을 할 때면은 그 공연 연습
연습과 그 공연에 정말 몰입과 집중을 했었어요. Bu yüzden ek iş olarak aslında yaptığımdan dolayı asıl işim sahnede yer almak olduğu için sahnede eğer bir iş varsa bütün vücudumu ve kafamı oraya yoruyordum. 근데 그때 당시 지금과 다르게 1박 2일 석세스 아카데미가 있었습니다. 다시 말해주세요. 1박 2일? 1박 2일. Pamela İmna'nın gittim. 네네네. 네. Ama 이틀 o zamanlar o zamanlar ben bu işe yani Atomi işine başladığımda şimdikinden farklı olarak Success Akademiler 2 gece bir gün sürüyordu. 그래서 첫째 날 세미나가 끝나면 승급식이 마지막이었는데 한 저녁 9시쯤이면은 마쳤습니다. Bu yüzden ilk günün ilk günde gündüz seminer oluyordu. Akşam seminer bittikten sonra da kariyer töreni başlıyordu. Kariyer töreni de akşam 9 gibi bitiyordu. 근데 저는 공연이 끝나자마자 부랴부랴 달려오는데 분장도 못 지운 채로 달려왔는데 그렇게 해서 제일 빨리 도착한 시간이 저녁 10시였어요. Tabii ki bu bittikten sonra hani bu kariyer törenini izlemek istesem bile hemen bittikten sonra böyle seminer bittikten sonra hızlı hızlı koşup eve gitsem bile saat 10-11 oluyordu. 어느 분들은 이러셨어요. 세미나 다 끝났는데 왜 왔어? Evet. Bazı kişiler de hani böyle seminer daha bitmedi sen neden geldin diyenler de vardı. 제가 왜 갔냐면 성공자분들이 입을 모아서 시스템이 1번이다. 세미나에 절대 빠지지 말라는 얘기를 ha셨기 때문에 세미나에 출석하는 거에 굉장히 노력을 했습니다. Bu yüzden aslında benim katılma şartlarım zor bile olsa başarmış insanların söylediği seminer bu bir sistem işi olduğundan dolayı seminerlere katılmak, sisteme katılmak birinci görevimiz dediği için sürekli olarak katılıma özen gösterdim. 근데 만약에 카페를 열었다고 가정을 해볼게요. 다시 말씀 주세요. 좀 끊겨요. 만약에, 네. 근데 만약에 카페를 열었다고 가정을 해보겠습니다. Ama mesela bir kafe açtığımızı düşünelim. 오늘은 카페 문을 열어서 손님을 받았는데 내일은 제가 오늘 공연이 있어서 카페를 열지 못할 것 같아요. 이랬어요. Eğer kafe açsaydım bugün kafeyi açıp tabii ki müşterileri karşılayabilirdim ama ertesi gün kusura bakmayın benim bugün seminerim olduğu için kafeyi açamayacağım derdim. 근데 이게 한 번이 되고 두 번이 되고 다섯 번이 되고 10번이 되면 손님들이 여기 카페 사장님을 어떻게 생각할까요? Ama bu bir kez olsa iyi, 2 kez, 5 kez ve daha fazla olsa bu sefer müşteriler ya burayı yönetenler, bu kafenin sahibi nasıl bir insan diye düşünmeye başlayacaklar. 아마 손님들은 이런 생각을 할 겁니다. 여기 카페 사장님은 카페 할 생각이 있는 거야, 없는 거야? Bu yüzden müşteriler muhtemelen diyecekler bu kişinin gerçekten kafeyi yönetmeye niyeti var mı yok mu? 근데 이 가정을 제 상황에 대입을 해봤습니다. Bu yüzden böyle olacak bir durumu kendi durumumla karşılaştırdım. 내가 지금 시스템 참석하는 거에 노력은 다하지만 정말 나를 진정한 사업자라고 생각을 할까? 라는 질문을 저한테 던져봤습니다. Bu yüzden ben şu an elimden geleni yapıp sisteme katılıyorum ama gerçekten bu sisteme katıldığımdan dolayı övgü alabilecek biri miyim diye düşünmeye başladım. 인정하고 싶지 않았지만 진정한 사업자는 아니었고 이게 만약에 스폰서가 바라보는 나와 파트너가 나를 바라볼 때 진정한 사업자로 생각할까라는 질문에도 역시나 아니었습니다. Bu yüzden bana sorulan soruda eğer bir partneriniz olsa, eğer sizin gibi bir partneriniz olsa siz o partnerini över miydiniz veya sizin gibi bir sponsor olsa sizin o sponsorla aslında hani bir sponsor olmasını ister miydiniz diye sorulduklarında bu özelliklere sahip miyim değil miyim diye karşılaştırdığımda gerçekten bir hayal kırıklığıydı. 그래서 그 질문을 저 자신한테 던지는 순간 정신이 번쩍 들었습니다. Bu yüzden bu soru bana sorulduğu andan itibaren kendime geldim. 아, 내가 그동안 애터미 사업한다고 해놓고 나의 행동은 취미였구나. Bu yüzden şu ana kadar yaptığım işin gerçekten bir iş değil sadece hobi olduğunu anladım. 그리고 나서 바로 발레단에 사표를 던지고 학원에 사표를 던져서 애터미 사업할 수 있는 환경을 만들었습니다. Böyle düşünmeye başladıktan sonra da baleyle ilgili ilişkimi kesip daha sonra kursla ilgili ilişkimi kesip Atomi için uygun bir ortam oluşturdum.
이랬던 경험도 있고요. 그리고 제가 이제 소비자분들을 관리하다 보면 이제 약속을 해놔서 지하철로 한 1시간 가량 타고 갈 때쯤입니다. Bu yüzden daha başladığım andan itibaren sözümü tutmam gerektiğinin farkında olduğum için tüketicilerle buluştuğumda her seferinde metroya binip 1 saat aktarma yapıp gidiyordum. 근데 그렇게 만나러 가고 있는데 문자가 띵동 하고 옵니다. Ama böyle tam buluşmaya giderken bana bir mesaj geliyordu. 지민 사장님, 오늘 제가 무슨 일이 있어서 못 만날 것 같아요. Mesajda, kusura bakmayın bugün acil bir işim çıktığı için sizle buluşamayacak gibi duruyorum yazıyordu. 그럴 때면, 내가 지금 지하철을 타고 계속 가야 되나? 아니면 중간에 내려서 다시 돌아가야 되나? 라는 고민을 했습니다. Bu yüzden sürekli olarak acaba metronun sonuna kadar gitsem mi ya da burada inip geri mi dönsem diye düşünüyordum. 근데 저는 그때마다 그냥 그 약속 장소에 갔습니다. Ama böyle olduğu her seferinde ben yine bizim verilen yere gittim. 제가 왔다 갔다는 표시를 해놨어요. 어떤 제품을 두거나 아니면 쪽지에 메모를 써서 저 여기 왔다 가요. 이렇게 사진을 찍어서 그분한테 보냈습니다. Bu yüzden oraya gidip orada bir not yazıp bir ürün, hani ürün bırakıp ve fotoğraf çekip ben buraya sizle söz verdiğim yere geldim dedim. 지금 당시에는 그분을 만나지 못했지만 그분의 머릿속에, 그분의 마음속에는 여기 사장님은 약속을 항상 지키는구나라는 그 신뢰가 계속 켜켜이 쌓아갔습니다. Tabii o gün için o tüketiciyle buluşmamış olabilirim ama böyle fotoğraflar gönderdiğimde bu kişi gerçekten verdiği söze önem veriyor, güvenilir biri diye o kişide izlen bırakabileceğim için bu durumu böyle yaptım. 진짜 애터미 비전을 얘기를 할 때 그분이 귀를 열고 마음을 열고 들을 수 있는 환경을 만들었던 것이었습니다. Yani ben Atomi ile ilgili konuşmaya başladığımda o kişinin hem kalbini hem de kulaklarını açıp iyi dinleyeceği bir altyapı oluşturdum. 어쩔 때는 애터미 사업의 일이 참 비효율적인 부분들이 많을 수도 있습니다. Bu yüzden ve karşılaştığın Atomi işini hani biraz karşılaştırdığınızda tabii ki ilk başta hani böyle olasılıklarla karşılaşmanız çok yüksek. 어쩔 때는 내가 허탕을 칠 수도 있고, 그리고 굳이 거기까지 안 나오는데 왜 가지? 라는 생각을 하실 수도 있습니다. Bazı durumlarda kendinizi çok daha garip hissedebilirsiniz. O kişi söz verdi gelmiyor, ben niye oraya kadar gideyim? Bu çok saçma diye düşünüp kendinizi kötü hissettiğiniz anlar olabilir. 지금 당장은 아니지만, 그분이 소비자가 됐던, 나의 나중에 파트너가 됐던, 나중에 나의 진심과 애터미 사업을 하는 나의 진심을 알기 시작하십니다. Ama siz böyle davrandığınızda o kişi partneriniz olsun ya da olmasın, daha sonrasında bu işi düşünsün ya da sizle birlikte çalışmaya başlasın. Her zaman bu hareketinizden dolayı sizle arasındaki ilişkiyi çok iyi düşünecektir. 그분이 보기에는 내가 애터미 사업을 임하는 태도로 보일 수도 있습니다. Bu yüzden o kişiye böyle davrandığımda o kişi benim davranışlarımda bile atomiyi hissedebilir. 네. 그래서 요렇게 제가 해놨던, 있고요. 그리고, 제가 이제 그런 일이 있을 때 한 번은 이런 사례가 있었어요. 잠시만요. 네, 사진이 빠졌는데, 언제는 제가 이제 계속 애터미 소비자분들이랑 관리하던 거리가 있었어요. Bu yüzden hani şu an fotoğrafını koymayı unutmuşum ama benim her zaman tüketicilerle buluştuğum böyle bir sokak vardı. 근데 이제 그분이 거기에 계신 한 소비자가 저한테 얘기하는 거예요. 지민 사장님, 여기 다른 애터미 사업자분이 오셔가지고 여기 거리를 다 휩쓸고 갔어요. 라고 얘기하시는 거예요. Ama o tüketicilerim arasından bir kişi gelip bana sizden başka atomiyi yapan biri bu sokaktaki herkese atomiyi anlatıp gitti dedi. 그런데 저는 지민 사장님과 의리를 지키고 싶어서 저희 가게 위에 가게랑 밑에 가게는 다 가입을 했어요. 다른 팀한테. Bu yüzden ama ben sizi çok sevdiğimden dolayı o kişi gelir gelmez ben de dahil olmak üzere buradaki dükkanların hepsi başka gruba üye oldular dedim. 근데 저는 지민 사장님과 의리를 지키고 싶어서 가입하지 않았어요. Ve ben sizle birlikte olmak istediğim için o kişiyle hiçbir şekilde iletişime geçmedim. 그래서 저는 그분의 마음이 너무 고마웠습니다. Ve o kişi bunları söylediğinde onun söylediği şeylere çok minnet duydum.
그래서 이분을 정말 애터미 비전을 잘 알려야 되겠다라는 생각에 시스템에 끊임없이 초대를 했습니다. Ve o kişi gerçekten bu atom içerisinde yer almalı diye düşündüğümden dolayı o kişiyi sürekli sisteme davet ettim. 하지만 이분은 자영업을 하시는 가게를 운영하시는 사장님이셨기 때문에 애터미 시스템에 참여하기가 너무 힘들었습니다. Ama o kişi bir restoranı yöneten biri olduğundan dolayı böyle seminerlere zaman ayırıp katılması çok zordu. 그래서 그러면 어쩔 수 없다. 내가 시스템을 들고 가자라고 해서 거기 가게에서 석세스 아카데미도 같이 하고 원데이 세미나도 같이 참여하면서 그 안에서 시스템을 운영했습니다. Ama yapacak bir şey yok. Eğer bu kişinin durumu böyle gerektiriyorsa ben ona uyum sağlamalıyım diye düşünerek o kafede, yani o restoranda beraber gidip Success Academy One Day seminer'i beraber izledik. 그리고 나서 그 사장님은 애터미의 비전을 알아가기 시작하셨고 애터미의 첫 직급인 세일즈 마스터를 전 제품을 다 팔아서 가셨습니다. Daha sonrasında o kişi Atomi'ye ilgi duymaya başlayıp Atomi'nin ilk seviyesi olan Sales Master'lığı bütün ürünleri satarak tek başına ulaştı. 또 이런 분도 있었어요. 제가 이제 집안에서 애터미를 반대하고 있을 때 고모한테도 제품을 전달했었습니다. Ben tabii ki böyle ev içerisinde Atomi'ye ne kadar ailem ne kadar karşı olursa olsun halama da Atomi'yi anlatmıştım. 고모, 해모임이 너무 좋아요. 라고 얘기를 했었습니다. Halama hala gerçekten Hemoim ürünü çok güzel dedim. 그러고 나니, 이제 핸드폰을 앱을 열어봤어요. 근데 매출이 뜬 거예요. Ve o kişi de daha sonra telefonunu açıp bu ürünü aldı ve bir satış yükseldi. 그래서 너무 신이 나서 거기 로그인을 해서 한번 들어가 봤습니다. 그래서 고모가 제품을 주문을 하신 거예요. Ve gerçekten çok böyle merak etti, yani çok heyecanlandığımdan dolayı sürekli olarak sisteme girip hani bu uygulamaya girip baktım, gerçekten halam sipariş vermişti. 무엇을 사셨을까요? Bu yüzden ne aldı diye düşünürsünüz. 해모임을 사셨으면 너무 좋았겠지만 착한 골뱅이를 사셨어요. 이거 뭐예요? 한국에만 있는 제품인데 약간 달팽이랑 비슷해요. 근데 가격은 6,000원인데 1,000포인트예요. Bu yüzden ben Hemoim aldığını düşünüyorsunuz ama Hemoim almamıştı. Sadece sisteme girip böyle bir gıda takviyesi almıştı ve o sadece 1000 puandı. 여러분, 해모임은 포인트가 얼마인지 아시죠? Tokyo 없으니까 모르지만 높은 거지. 그렇구나. 네네. 그 앱솔루트라고 해볼게요. O. Şu 네네. an tabii şu an Hemoim'i puanı yüksek olduğundan dolayı onu önermiştim diyor. 저한테는 정말 작은 포인트였지만 그 포인트를 보고 엉엉 울었습니다. Ama benim önerdiğime nazaran yaptığı alışveriş çok küçük bir puandı ama o puanı bile görür görmez gerçekten çok duygulanmıştım. 왜냐면 그때 당시에는 애터미 제품이 좋아요, 칫솔이 좋아요, 칫솔이 좋아요를 한 100번 하면 칫솔을 하나 구매하시는 분이 있었습니다. Çünkü normalde dışarıya çıktığınızda böyle diş macunu veya diş fırçasını övdüğünüzde diş macunu yani diş fırçası dediğinizde o kişi muhtemelen diş fırçasını alır. 근데 고모는 스스로 쇼핑몰에 들어가서 스스로 구매하신 포인트였습니다. 그래서 너무 Ama 기쁘고 눈물이었습니다. ve böylece ama halam benim istediğimi almamış bile olsa kendiliğinden sisteme girip kendiliğinden benim anlatmadığım bir ürünü almıştı. Bu da mutlu edici bir haberdi. 그래서 다시 고모한테 말씀드렸어요. 고모, 앱솔루트 화장품이 너무 좋아요. Bu yüzden ona sürekli olarak hani anlatmaya devam ettim. Hala Absolut denen bir ürün var ve gerçekten çok güzel dedim. 근데 이번에도 화장품을 사지 않고 여성 런닝을 사셨습니다. Ama yine bu şekilde anlattığımda o kozmetik ürünü almayıp gidip farklı bir ürünü sipariş etmişti. 그렇게 고모는 필요한 제품들을 바꿔 써나가기 시작했습니다. Bu şekilde herhalde ihtiyacı olan ürünleri yavaş yavaş değiştiriyor diye düşünmeye başladım. 그래서 마트 체인지가 됐기 때문에 그런 고모를 시스템으로 안내해야 되겠다라는 생각에 기차를 끊어서 대전으로 내려갔습니다. Bu yüzden böyle biraz başladıysa hani ya halam ya günlük ihtiyaçlarını değiştirmeye başladığı için belki ilgisi olabilir deyip onu da sürekli sisteme davet ettim.
고모는 제가 살고 있는 지역과 좀 거리가 있었기 때문에 그 지역에서 열리는 세미나에 초대를 하려고 이제 대전에 내려갔는데요. Halamla benim yaşadığım bölge, benim ailemin yaşadığı bölge biraz uzak mesafede olduğundan dolayı halamın kendi yaşadığı bölgedeki Success Akademi'ye katılmalıyız diye düşünüp ben de oraya kadar gittim. 고모, 제가 여기 지금 대전에 내려와 있어요. 여기 잠깐이라도 세미나장에 한번 와보세요. 라고 했습니다. Sürekli olarak hala ben de senin olduğun, hani senin evinin yakınlarındayım. Bu yüzden seminere katılacağım. Sen de 2 dakika gelir misin dedim. 근데 고모는, 나 바빠. 나 오늘 야근이야. 라고 말씀하시면서 거절을 하셨습니다. Ama halam sürekli ben bugün çok meşgulüm. Bugün gece mesaisine kalacağım vesaire deyip beni reddetti. 그렇게 약 2년 동안 거절을 하셨어요. Böylece yaklaşık 2 yıl boyunca beni reddetti. 그리고 나서 코로나가 바로 시작됐습니다. Böyle olduktan sonra da korona dönemi başladı. 코로나가 시작되고 나서 오프라인으로의 세미나는 중단이 됐던 시기였습니다. Korona başladığı için de artık o çevrim dışı olarak seminerler yapılmamaya başlandı. 그래도 애터미 시스템에 참여를 할 수 있도록 알리는 거는 쉬지 말아야 되겠다라는 생각에 저희 팀에서 운영하고 있던 8주 교육 프로그램을 안내를 하기 시작했습니다. Bu yüzden eğer böyle seminerler olmasa bile sürekli olarak bu sistemin çevrilmesi gerekiyor diye düşünüp kendimiz bir sistem oluşturmaya başladık. 8주 교육 프로그램은 뭐냐면 회사 소개, 마케팅 플랜, 제품 소개, 그리고 회사의 문화, 그리고 뭐 성공의 8단계 등등 애터미를 알아가는 시스템이었습니다. Ve 8 haftalık bir program başlattık. Bu 8 haftalık program ne derseniz de şirket tanıtımı, kazanç planı, ürün tanıtımı, Atomi'nin kültürü ve böyle başarının 8 adımı gibi eğitimlerin verildiği bir program. 근데 저는 시스템에 초대하지 못하는 분들한테는 영상으로 계속 알리고 있었어요. Bu yüzden ben sisteme davet edemediğim, sisteme katılmayan kişilere sürekli olarak videolar gönderiyordum. 근데 그런 강의를 보낼 때면, 1시간이야? 왜 이렇게 길어? 라는 대답을 하셨습니다. Ama sürekli olarak videoları gönderdiğimde bu gerçekten 1 saat mi? Neden videolar bu kadar uzun deniyordu? 그래서 이렇게 강의를 보는데, 그분들이 이제 부담스러워 하셨기 때문에 이 8주 교육 프로그램을 이제 팀에서 만든 건데요. Bu yüzden hani insanlara böyle videolar gönderdiğimde insanlar gerçekten izlemediği için de garip oluyordu. Biz bu 8 haftalık programa sadece takım içinde devam ettik. 이 프로그램은 문제를 풀어야 됩니다. 근데 이 문제 안에는, 이 문제는 강의 안에 다 답이 있었습니다. 다시 말씀 주세요, 국장님. 이 문제를 풀어야 되는데, 이 문제는 강의 안에 다 답이 있었어요. Tabii ki bazı insanlar sorunlar çıkarıyordu ve bu sorunları çözmek gerekiyordu. Bütün aslında sorunların cevabı benim gönderdiğim o videolardaydı. 그래서 문제를 풀기 위해서 강의를 꼭 들어야만 했습니다. Bu yüzden eğer bu sorun varsa, hani bir sorun varsa ve bunu çözmek istiyorsan bu videoyu izlemelisin diyordum. 그렇게 8주 교육이 끝나면 선물도 나갔습니다. Bu yüzden böyle 8 haftalık görevi bitirince de ona hediye de gönderiyordum. 그래서 이 프로그램을 이제 고모한테 알렸는데요. 그 고모가 흔쾌히 오케이 하셨습니다. Bu yüzden böyle bir eğitim olduğunu halama da söyledim. Halam okey tamam yaparım dedi. 말씀으로는 계속 거절했던 게 미안해서, 이거는 할 수 있겠다라고 해서 오케이 하셨다고 합니다. Yani ağzıyla bana seni sürekli reddettiğim için bari bu kadarını senin için yapayım diye yaptığını söyledi. 그래서 고모 마음이 바뀌기 전에 얼른 택배에 포장을 해서 그리고 8주가 끝나면 받는 선물을 미리 포장해서 택배로 보냈습니다. 국장님 다시 말씀 주세요. 근데 인터넷이 문제나 봐요. 끊겨서. 네네. 그래서 고모 마음이 바뀌기 전에 문제랑 그리고 8주 교육이 끝나면 받는 선물을 미리 포장을 해서 택배로 보냈습니다. Bu yüzden halamın aslında yüreğini biraz daha yumuşatabilmek için görev bittiğinde alması gereken ödülü göreve başladığında direkt gönderdim. 그래서 8주 교육이 다 마치고 나서 저희 고모는 세일즈 마스터에 달성을 하셨습니다. Daha sonra 8 haftalık görev bittiğinde de halam Sales Master oldu. 그리고 지금은 샤론 로즈 마스터의 자리에 계십니다. Şu an o da bir Sharon Rose Master. 네, 지난번에 강의를 하신 걸로 알고 있는데요.
Geçen sefer onun da eğitim verdiğini biliyorum. 신경아 국장님이 이제 저의 고모이십니다. O yüzden Shin-Yong-a 맞죠? 어, Shin-Yong-a. 신경아. Shin-Kyung'a da onun halası oluyormuş. Aynı zamanda Sharon Rose Master. 근데 제가 만약 그때 고모의 거절을 영원한 거절로 바꿔서 더 이상 애터미를 전하지 않았다면 어땠을까요? Ama o hiçbir zaman ben buna devam etmeseydim, sürekli olarak onu kontrol etmeseydim, o da atomu yapmış olmasaydı sizce nasıl bir ortam olurdu? 세미나 몇 번 초대했는데 그분이 몇 번 계속 거절한 거를 영원한 거절로 알았더라면 어땠을까요? Ben onu birkaç kez seminere davet ettiğimde ve o gelmediğinde bunun sonuna kadar böyle beni reddedeceğini düşünüp devam etmeseydim daha farklı olur muydu? 저희 고모한테도 희망을 전달하지 못했을 거고 저희 고모도 샤론 로즈까지 오지도 못하셨을 겁니다. İşte öyle yapsaydım ne halam umut olmuş ne de onu böyle bir Sharon Rose Master yapmış olurdum. 물론 저도 그때 자리에 계속 머물러 있었겠죠? Ben de zaten olduğum konumda hala devam ediyor olurdum. 그래서 여러분들도 지금의 거절이 마음 아플 수도 있고 속상하실 수도 있지만, 현재의 거절이 절대로 영원히 가지 않는다고 말씀드리고 싶습니다. O yüzden şu anda sizlerin yani çevrenizden aldığınız redler sizin için yaralayıcı, üzücü olabilir ama bunun sonsuza kadar devam etmeyeceğinizi bilmenizi istiyorum. 특히나 나랑 같이 성공하고 싶으신 분들이면 끊임없이 그분이 애터미 비전을 아실 때까지 내가 계속 전달하셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden eğer sizle birlikte atomi işini yapmasını istediğiniz insanlarsa onlar anlayana kadar sürekli olarak böyle onlara anlatmalısınız. 이거는 8주교 했던 자료들인데요. 지금도 하고 있는데 이때 당시에는 수기로 다 썼어요. Yani bu 8 haftalık programlardan notlar aslında şu an hani böyle elle yazmıyorum ama o zamanlar elimizde yazmıştık. 근데 수기로 썼던 이유는 이거였습니다. 제가 손으로 다 이렇게 삐뚤빼뚤한 글씨로 이렇게 문제를 내밀었을 때 그분들이 차마 거절을 못 하시더라고요. Aslında o zaman elle yazıp böyle süslememin sebebi ise böyle oturup yazıp emek harcadığımda onlar beni reddedemiyordu. 이렇게까지 준비해왔는데 미안해서라도 하시기 시작하셨던 분들이 많았습니다. Yani böyle hazırladıktan sonra hiç istemese bile beni üzmemek istediği için kabul edenler vardı. 처음 마음은 미안해서 시작했는데 끝에 끝나는 마음은 애터미 기업이 이렇게 좋았어? 애터미 사업을 알아봐야 되겠다라는 긍정적인 마음으로 변화가 됐습니다. İlk başladığımda hani böyle sadece beni kırmamak için yapıyorlardı ama görev bittikten sonra bana bu atomi şirketi gerçekten böyle mi şirket, böyle bir şirket dediler. 그리고 왼쪽에 있는 맨 아래에 있는 sa진은 뭐냐면요. 제 파트너 사장님이 부업으로 하시는 분이셨어요. Benim yani bu fotoğrafta gördüğünüz kişiden bir tanesi de benim partnerimdi ve bunu ek iş olarak yapıyordu. 근데 연세도 조금 있으셨기 때문에 애터미의 마케팅 플랜을 외우는데 조금 힘들어 하셨습니다. Yaşı fazla olduğundan dolayı atomi kazanç planını anlasa da biraz zorlanıyordu. 그래서 이거를 외우시라고 이거는 홍삼단 박스예요. 터키에도 있죠. 그거를 뒤집어서 거기에다가 써서 액자처럼 세워놨습니다. Ama o anlamadığından dolayı şu sol altta gördüğünüz fotoğraf ginseng kutusunun kapağı. Onu anlayabilmesi için bu şekilde aslında bir çetele tablosu tuttuk. 그래서 노출 효과로 그분이 일하시면서 계속 수시로 보셨기 때문에 마케팅 플랜을 알아가시기도 하셨습니다. O kişiye böyle bir hani tablosu olduğundan dolayı ve bu işi sürekli devam ettirdiği için de bu tabloyu yavaş yavaş anladı ve kazanç planını çok iyi kavradı. 그래서 마케팅 플랜이나 애터미 비전을 알아가는데 저희는 많은 비중을 둬야 된다고 생각합니다. Bu yüzden aslında atomi kazanç planını ve şirket tanıtımını anladıklarında normal hani gerçekten kazanacakları çok şey olduğunu fark ettiler. 그래서 끊임없이 알리는데 모든 수단과 노력을 다 하셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden sizler de bunu anlattığınızda hani anlatacağınızda sürekli olarak bütün böyle buna devam etmeniz ve bütün komisyonları almanızı umuyorum. 이렇게 제 얘기 들어보면 참 어려운 일은 아니에요. Bu yüzden benim hani anlattıklarımı dinlediyseniz çok zor bir iş değil.
하지만 나의 시간과 노력이 들어가야 되는 건 맞습니다. Ama sizin zamanınızı ve çabanızı yatırmanız gerektiği de doğru. 아까 저는 노동성 소득이 싫어서 시스템 소득을 선택했다고 했는데요. Biraz önce ben size işçilik geliриnden nefret ettiğim için sistem gelirini seçtiğimi söylemiştim. 이렇게 시스템을 만들고 나의 파이프라인을 구축하는 데는 나의 노동이 필요합니다. Bu yüzden eğer bu şekilde sistemi oluşturmak ve bir boru hattı düzenlemek istiyorsanız sizin burada bedeniniz yani işçilik geliriniz önemli. 그게 나의 시스템화가 되고 안정적으로 안착이 됐을 때, 될 때까지 나의 시간과 노력을 들여서 노동을 하셨으면 좋겠습니다. 나의 파이프라인을 위해서. O yüzden sizin sistem geliriniz oluşmalı ve bu da hani güvenli bir hale gelebilmesi için yani boru hattınızın oluşabilmesi gerektiğinden dolayı o zamana kadar sizin zamanınız, çabanız ve bedeniniz gerekli. 요거 마지막 사진은 보여드리고 마치려고 하는데요. Son olarak bir fotoğraf gösterip bitireceğim. 저는 늘 평가받고 있는 이제 도마 위에 올려진 사람이었습니다. 다시 말씀 주세요, 누구? 저는 늘 평가받고 있는 도마 위에 올려진 사람이었습니다. Bu benim her zaman hayranlıkla izlediğim bir insan. 그동안 저는 어떤 생활을 해왔냐면 누구보다 잘해야 되고 어떤 누구보다 얼굴이 작아야 되고 어느 누구보다 팔다리가 길어야 됐습니다. Bu yüzden sürekli olarak küçüklüğümden beri her zaman başkasından çok daha zayıf, başkasından yüzü çok daha küçük yani sürekli olarak en iyisi olmalıyım tarzında düşünüyordum. 어느 누군가보다 내가 잘해야지 그분보다 내가 더 올라갈 수가 있었습니다. Çünkü o zamana kadar her faktöre yani her açıdan o kişilerin iyi olmam gerekiyordu ki o zaman ben ondan çok daha önce yükseleyim diye düşünüyordum. 근데 올라가질 않으면 제가 살아남을 수가 없었어요. Eğer yükselmezsem yaşayamazdım. 하지만 애터미는 정반대였습니다. Ama Atomi'de tam tersiydi. 서로의 힘을 합치고 팀워크가 구성이 되도록 팀의 힘이 프로모션이 되도록 나의 힘을 더하는 일입니다. Yani Atomi içerisinde herkesin güçlerini birleştirdiği ve herkesin birbirinin farklı noktalarından yararlandığı, herkesin her şeyde iyi olmasının gerekmediği ve promosyonları da kullanabilerek gücümüzü arttıracağımız bir işti. 하지만 나의 힘이 더하질 않고서는 팀워크가 따라오질 않습니다. Ama eğer benim gücüm hani gücümü göstermeyle ilgili bir niyetim olmazsa takımın da bunun için niyeti olmuyor. 그래서 여러분들도 진정한 팀워크를 발휘를 해서 나의 어, 여기 애터미 파트너 그룹의 팀에 나의 힘이 더 가해지도록 뭐라 해야 되죠? Öyle 말이 어렵죠. 네. Bu yüzden sizler de aslında kendi gücünüzü gösterme niyetinde olup kendi takımınızı iyi bir şekilde kurabilmek için Atomi Partner içerisinde bulunan sizler güçlerinizi hep beraber birleştirin diyor. 제 얘기는 팀의 힘만 빌리지 말고 내가 팀에 좀 어떻게 좀 이런 걸 더해야지 내가 좀 더 팀의 힘이 될 수 있도록 해야지라는 얘기입니다. Bu yüzden benim söylemek istediğim şey takımınız güçlüyse ben zaten güçlü takımdayım demek yerine bu takıma ben hangi güçlü yönümü katıp da daha fazla güçlendirebilirim diye düşünmeye hedef alın. Bunu kastediyor aslında. 네, 여기 사진에 계시는 분은 이제 김연아라는 피겨스케이팅 선수입니다. Burada fotoğrafta görünen kişi Kimyona denen bir sporcuymuş. 이제 올림픽에서 금메달을 따고 막 그랬기 때문에 한국에서 피겨의 여왕이라고 불리는데요. Bu olimpiyatlarda altın madalya kazandığından dolayı Kore'de de çok ünlü biri. 근데 이거는 한 인터뷰 장면인데 PD가 이렇게 물어봤어요. 무슨 생각하면서 연습하세요? Bu yüzden bu da bir programda aslında başka insanlara sorduğu bir soruymuş. Ne düşünerek böyle hani spor yapıyorsunuz? 근데 김연아는 이렇게 대답합니다. 무슨 생각을 해? 그냥 하는 거지. Daha sonrasında verilen cevapta hiçbir şey düşünmüyorum, sadece yapıyorum. 근데 저는 이 말에 되게 공감이 많이 갔습니다. Bu yüzden ben bu lafı duyduğumda çok rahatsız olmuştum. 애터미 하기 전에 저의 무용수 때 삶은
비가 와도 몸이 쑤셔도 놀러 가고 싶어도 내가 어떠한 상황이어도 연습을 해야만 했습니다. Bu yüzden ben bale yaparken yağmur yağsa da arkadaşlarımla buluşmak istesem de hasta olsam da yapmak zorunda olduğum için hep alıştırma yapıyordum. 저희한테는 이제 되게 무서운 명언이 있는데요. 하루를 쉬면 내가 알고, 이틀을 쉬면 선생이 알고, 3일을 쉬면 관객이 안다입니다. Bu yüzden gerçekten bizim bu yaptığımız işte çok korkutucu bir söz vardı. Bir kez dinlenirsen, bir gün dinlenirsen bunu sadece sen bilirsin. İki gün dinlenirsen hocan da bunu bilir. Üç gün dinlenirsen işte o zaman rakibin bile bunu bilir lafıydı. 짧으면 1시간, 길면 3시간의 공연을 보여주기 위해서 1년 또는 또 더 오랫동안 연습을 합니다. O yüzden eğer kısaysa 1 saat, uzunsa 3 saat sahnede yer alabilmek için 1 yıldan daha fazla pratik yapıyorduk. 근데 다른 걸 연습하는 게 아니라 매일 똑같은 걸 연습을 해요. Ve her gün farklı farklı değil, sürekli olarak aynı şeyleri tekrarlıyorduk. 왜냐하면 몸은 절대로 거짓말하지 않거든요. Çünkü vücut hiçbir zaman yalan söylemiyor. 근데 애터미도 똑같습니다. O yüzden atomi de aynı şekilde. 하루를 쉬면 내가 알고, 이틀을 쉬면 애터미인이 알고, 3일을 쉬면 비애터미인도 압니다. Bu yüzden atomide de aynı şekilde bir gün dinlenirseniz bunu sadece siz bilirsiniz. İkinci gün dinlenirseniz zaten bunu atomi işi de bilir. Üçüncü gün dinlendiğinizde bunun zararını sadece siz bilirsiniz. 날씨가 어떠하건, 내 상황이 어떠하건 그냥 하는 겁니다. Bu yüzden hangi durum nasıl olursa olsun, hava nasıl olursa olsun sadece yapın. 특별한 능력을 요구하는 게 아닙니다. Bu size özel bir yetenek, yani sizden özel bir yetenek istemiyorum. 꾸준히만 하시면 됩니다. 포기하지 말고. Sadece vazgeçmeden düzenli şekilde yapın. 세미나가, 그리고 성공자가, 그리고 여기 계신 이제 지윤 국장님, 그리고 정용우 본부장님이랑 이렇게 안내하시는 대로, 스폰서님들이 안내해 주시는 대로 꾸준히 중간에 쉬지 않고 하신다면 여러분의 5년 후는 반드시 바뀌어 있을 겁니다. Bu yüzden sistemin gerektirdiği gibi davranın. Sponsorlarınız Star Master Junior ve Sharon Rose Master School'un yönlendirdiği gibi hareket edip vazgeçmediğinizde bundan 5 yıl sonranız çok farklı olacak. 여러분의 5년 후는 어떤 모습을 상상하고 계신가요? Sizler için 5 yıl sonraki görüntünüz nasıl hayal ettiriyor? 저도 지금부터의 저의 5년 후를 생생하게 그리고 있기 때문에 아직도 열심히 뛰고 있습니다. Ben de bundan 5 yıl sonraki görüntümü hayal ettiğim gibi olabilmesi için sürekli sıkı çalışıyorum. 여기 계신 분들도 꿈이 있으시다면, 그리고 나의 소중한 사람들이 있다면 그분들을 위해서 꼭 애텀이라는 도구를 꽉 잡으시고 그 꿈들을 이루셨으면 좋겠습니다. Bu yüzden sizin de hayaliniz varsa ve bazı insanların gerçekten hayatına dokunmak istiyorsanız bunu Atomi ile gerçekleştirmenizi umuyorum. 모두 상한선에서 만나요. Hepimiz gelir sınırında buluşalım. Teşekkür ederim. 네, 감사합니다. Teşekkür ederim.